Әлем, сәлем, әлем, арудың әлеміне қош келдіңіздер. Қалайсыңдар менің ранналарым, бүгінгі көңкелеріңді комментарға жазып кетуден ұмытпаңыздар. Достар, бүгін бізде жаңа сериал басталды. Бұл сериалымыздың аты көп балалы отбасы. Яғни отбасы. Ранде бұл сериалда өте-өте көп персонаждар болады, себебі бұл көп балалы отбасы. Строкетин. Как бы, нау, бізде анасы, ал әкесі, қазір мен бәріне қалып алайын. Тун-турун-турун-турун. Неке бізде ке? Ой, жалып қойдыңдар ғой, наларды шығарма. Ең бірінші ол бізде атасы, Джейк. Сосын аттарын айтын, себебі қазір бізде уақыт жоқ, достар. Мен сіздерге сразу аналардың көрсетіп шығамын. Так, скейсе, я чекайында. Эй, мне ақтағы бір қыз қайды. Түф, осы мұназ қаңғыратты жүрет. Білмем не кекен. Ең үлкен. Не, вот осы. Насысын, на, мұна қызды сетіп қалған. А, жоқ, бұлай болады. А, стоп. Ай-яй-яй, дұрыс. Джейк, Дильназ, Амансор, Лиза, Хлоя, Хлоя, Джесси и Дженни. Марк, Макс. Жәнде мен бұлардың аттарын жатастыруым да мүмкін, так что, как бы, өткен олардың аттарын жату невозможно. Мне олардың үйлері екетажны, және Дильназ. Мен бәрін деніп қойын. Так что, давайте бастайық. Бүгінгі кеніміз сәт өтет. Жарайды болды. Таң атма уже. Перде нашу койынш. Эу. Давай, тұр, тұр, тұр. Яқтайыншы, яқы бір. Пожалуйста, яқтайыншы. Яқташ, яқташ. Рахмет. Атамя жемді өтпе койын. No. Кеттім үш қызға беріп келен түф. Нашуын қалай енді ұстайым енді мұна үшеуін. Жарайды бұл істе берейін. Болды кеттім қыздарға. Қыздар! Алдарға берейін бі бірінші, қыздарға берейін бі, алдарға берейінші. Алдар, тұрындар, тұр, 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 тұр. Қайырлы таң. Өй, кел, үш. Мен нөмен жақсы көрем. Тұр, тұр, Марк, Марк. Мам, туып, не оятас? Енді таң атты ғой, енді неге оятам, неге? Фу, мен қызым еспін. Өй. Балам, не болды? Неге олай айтып жатырсың? Сен қарсы денші дедің ғой? Мәшіп көрші. Туф, бір жәрәйт, жәрәйт. Хатя дам деген, айттым ғой. Рахмет, мам. Так, жүріндерді ойнайтырындар, потом дастарханға барамыз. Аналыздар тұлайтып келейінші. Мә, өздер тұрады деп оласам. Хлоя, Дженни, Джесси тұрыңдар. Мама, таң атты ма? Я, қызым, таң атты. Мама, насықтар неке маған бермедіңіз? Ойылдарға берем. Қаз саған да береме ма? Я. Ана, фотта бар ма? Қарап көрш.
бар ма? Жоқ. На юхта тоже. Істі шығар онда. Туф, Дженни, Хлоя. Не болды, мам. Тұрындар таң атты. Джесси сендерден де өте тұр болды. Джесси енді ақылды қыз ғой. Сен ақылды емес ба? Жарай, тұрдым. Тұр, Хлоя. Ай, бір. Жүріндер, мес... кішкенін қазір ойнайтырмдер залда. Мен қазір сендер таңғасқа шақырам. Ура, кеттік. Тұм, неге оятасыз сонда? Сол, таң тұр, таң болды ғой тұрсаңш. Қыз емессің бе таң өтен тұрады? Жоқ, білен ол ма. Мам. Ет, жүрше мамылдай бермен, надоело уже. Кеттік. И, Дженни, Джесси, привет. Нан ашамыз ба? Блин, ашқым келмейді нанды. Кеттік, ойнай тұрайымыз. Ей, жоғы, мен кітап оқайым. Ей, кеттік сей. Осы сен бар, о, оқымызды оқпатесің сосын, ақым оқпатесің ба? Ой, блин. Хлоя, көтеріп берш, пожалуйста. Ай, бір. Молодец. Болды, мен арғалай күшім жоқ, өзің ойна берші. Қазір мамам тамақ жасайды, соны жейміз. Әй, мен бетім көрінбей қалды ғой. Мен нана асай, біреу. Оранжевый. Қара! Ес, қара! Мен де біреу нашайыншы. Оу! Венде қан, қара. Ау, солай құш. Жарайды. Ес! Мен лучше наяққа отырайыншы. Ай. Короче, сондай болды ол. Отырсай, братан. Отырсай. Жоқ, тұрып тұра берем. Қыздар, кешіңдер, бірақ сендер неяқтан тамақ жасалындар ше. Е, үш қыз. А, мама күшті болатын еді ғой одан да. Е, неяқтан жіберейікші, прям. Болады. Ой, мен сендер трендетте ойладым ғой. Дәрекім не сендердің тамақтарың. О, неяқа қоям. Міне, Хлоя күлерін береді, ема? Хлоя бермесе айтындар. Мен кеттім анаяқтан өзім тамақ жіберейін. Наусаған, Верна, ончағыңды тасташ. Ұрыспасай сен аға, мамаға айтам. Сен бәрін мамаға айта бересің, стукачка. Енді мен енді сен айтып берсей. Кетш, мен саған не істедім? Туф, мама, не істеп бердің қалай алам енді? Ой, бір, мама. Қалай алам, наны? Туф, бір. Мен нан жіберейін. Фу, ұнаған жоқ. Берші мен дейінші. Тәмтісінай. Мамам маған кола ғып бірттіғы. Саған ғана емес маған да ғып бірт. Сосын деген ағатыз тарта парасаш пожалуйста. Қоғыңыз, неге мен алып бара берім? Өзің алып барсай. Өзіңнің де қолың бар ғой. Ай, бір, жеп болмады қой. Қыздар бізде тамағы екше. Қарымыз ашып кетті ғой. Үсті десіндергі специально жасап берді айналайындар. Жарайды, кеттікші айналар. Қыздар сосы... Ой, мама, біздің тамағымыз қайды? Үсті де қорпандар. Мен болдым. Қарын тойып қалды. Қыз, сен әсәлімдер ә, мен кеттім. Күтенек! Атымды не деп қойсам болады? Кеттік ойна болайық.
Алдар кетіп қалды. Ойыншықтарына ай күшті. Мама май алып бермейді. Үлкен сұң дейді ма. Мынаны өзіме алып кетейін ба? И мені кіп болды. Так. Осы мына жерде не бар? Ештеңке жоқ қой, неге алып қойды? Жарайды, ойнай берейін. Не-не-не, привет, Зоя. Привет, Лала. Не деген әдемі есім? Мен сәлем. Өзің апаш, мен апармайым. Джесси, мен саған не дедім? Сейсің соны ұқтың ба? Құлаш, мен олай, не дедім есім ғой, білемсе, мен үлкенсің, бірақ жоқ. Не дедім, мен саған апарсай? Чек болады қой, біз әлі қоласың ба? Бол, бар. Мам! Ау, қызым. Тамақты алмай отырмыз. Міне қараңыз. Түф, бекер осылай бетіне. Жегілген кеп тұр ма? Қармай ұшып тұрған жоқ. Ой, апаларым. Дайындап тұрып, дайындап тұрды ғой сендердің. Соны бағаламайсыңдар. Ой, бір. Жарайды енді, мә сендер не, мә. Маминің тамағы жарайды болды. Өздерің қой енді, апамның тамақ жасаған бағаламайсыңдар. Мынау кімдікі? Дженедікі. Көрдіңдер ме, түбіне дейін тауысып қояды ғой сендер сияқты емес. Хлоой, Дженни, мамаға айтшы қыдырып қайтақ деп. Неге мені мен өздерің айтыңдар? Мен міндетті емеспін. Енді сен айтасың ба сондай сөзді? Өзің үйретіп алдың ғой маған. Келіңдер тамақ жеп келейік. Рахмет апа, тамағыңыз дәмді болды. Иә апа, рахмет. Рахмет көп көп көмектескеніңіз, ештен көп. Кеттік бір жерге барып қайтайық та, қалай қарайсың? Я, апа, дұрыс айтасың, мен қазір ондай кино ойнаймын. Ойбай, кімің бай, көп қой. Біреуін берсе, кеп көрейік. Апа, сыймайды деп ойлаймын. Не? Ойбай, қызы, ойбай, бісміллах, маған киім бермейді. Машинаға отыра беремін ондай мен. Ой, сен істеп тұрсың машинаның үшін. Өй, жай күтіп отырған бол. Кейін бейсің бе? Жақсы қасы кейінем. Кейінің тұмыз кеттің ғой. Папа, мама қаяққа? Ой, қыдырып қайтамыз. Мен де ма? Бәріміз енді басқа. Машинаға отыра беремін. Асыға түсіп кейініп келіндер. Аха, кеттік, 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 кеттік. Қай лифтті басады? Нан басады ма? Жоқ, ай, мынаны басады ғой, мен жоқ па? Ай, мен! Түс, мынау қайқа кетіп қалды. Өф, мен мына жақтан келдім, білесің деді адам. Мен шошыттың ғой, ей. Не кесің сен? Мен білмеймін. Так, екен бірген мұны кей басып. Ай, мына жақта, Джанни, Джесси, кімін қалып қалды. Әй, маған неке кейдіздіңдер? Мама айтты, бірге кеміз барамыз еді. Онда мен модница болып барамын. Сенінде артық модницалар бар айналайын. Так что, не завидуй самому себя. Ойбай, әдем болып тұрғанда айттың ғой. Лучше давай бұлай алысық. Точно. Как бы мен сенінде лучшым айналайын. Айналайын деп өрмеші. Мен нағын кеме спортсмен деп болам қолатық. Қыздар маған қарайды саған. Бөре жөм тұт қыздар. Әл ертеміз бе, ол туралы не деп тұрсын, топәс. Мен сен мамаға айтып беремін. Ой, айтпашы, пожалуйста, по-братски. Брат емеспін мен саған, ағамын. То есть, інімі. Досик, пошли.
Орша қатырасың ғой, Базар жоқ. Мен дайынмын. Машинаға кеттім. Досигмен мені күсетірші, мен лоликті алып алайын. Досик, лоликті күтейік. Біз болдық, қазір шығамыз. Кеттік енді. Қайсын алсам болады. Екі мен алып алайыншы. Яқтай тұрындар адамдар. Мен кеттім. Кеттік. Кеттік болындаш, машина күтіп тұр ғой. Кеттік машинаға. Болдар, болдар, кешігейміз, әкеліндер көтеріп, тез-тез апарып тұстайын. Эй, ачки! Эй, болдар, лифт жабылат қазір. Түріндер. Ту, сендер ақ нерв қатып кеттіңдер. Мамам, біз келдік. Ана, ойда. Уже? Так, давайте на баланы мен алайын. Ой, браташка. Қыз бізбен болсын. Ой, қызым, не істеп қойдың? Түф. Мам, пожалуйста, мен алдыға отырыңшы, пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста. Мен жүрді бірінші малдыға мен отыруым керек. Қыздар артқа отырыңдар өздерінің орындарыңа. Жоқ, мен алдыға отырым. Давай, айда. Айда сай. Естер сені ұмытпайық қой. Кеттік. Мен мына жерде ашылды дейді. Әлі көп па, міне келдік, ай келдік. Жеттік айналай. Ой, сәлемет болыңдар. Апа бұл үлкендерге подросток тұрған. Кеттік. Анна? Дженни! Привет! На яхта жом все отсюда, не? Я на яхта наша индивидуальный магазин. Эки ты. Ой, купала семья, нельзя. Не место тут вам. Всем на жирке былай отыратыш, не место тут. Деп. Короче, сындайху. Ты на яхта назад дауға келдік. А, вон да, на яхта отыра беріндер. Мам, мен кеттім. Сен неге отыра тұрш? Бір баласың ғой. Не керекіндерге осылар? Мам, кеттік ші. Үш қыз болып аралайық десем. На косметиканы алайық, на косметиканы алайық. Ойбай, пісімілі қыздар не болды сондар? Косметика. Мен на пакет. Мен на пакет. Пожалуйста. Бұл менің райым. На попана. Эй, кто тут шейки? Салмай. Қыздар, мынау почем? А, поймен. Бұлар по... 1000 теңге. Ой-ой, 500 теңгеге аламыз қомнаны. Апа бұл оригинал. Менің мамамды апа демей ақсың ба? Менің мамам саған апа ма не? Эй, алсаң деп. Апа, кешіріңізші. Мам, атынан қарайықсайықшы. Менің аналам. Онда менің аналы. Бояп көрейінші, ашып көрейінші мұнан. Апа, шыға болмайды. Өзім білем, апа. Вау, бүйті берш. Эс, саған непотемия бұққатын сәт. Өзің қапқарасың, неп негір. Сондай помада көрінбейді. Қалатын сақ. Есе аузың жапшы сапсар маймыл. Ей, қыздар бұқтамаңдыр. Не болды өздеріңе? Ал сен ақ башынан көрінбе қалып памадың. Мен ана асалым көрініп қалып бірім. Мамсасынан дай алайыншы. Екі тал. Не маған түп-түққаларын беріп тұрсың? Өзім таңдадым бұл, таңдадым. Крем мен духи. Мам, мен сізге де алып қоям, мама. Қызым, осы мені. Банкрот қылдыңдар ғой. Жарайды алыңдар. Ачки бар екен, мынандай ачки не хотите? Фу, мам. Фу. Ей, осындай көрсетті де осындай болады. Әдемі қолы қарасындаршы, мода ғой қазіргі. Ей, ачки жетіп тұрған кезде ой айтпаш, нерв қатып.
Як қызар болды, тұрспандар үшін ақты болды кеттік. Аламыз. Сізге бірақ емес. Сіздерге есплатына. Өткен мен подружкам тұрнақты. Муа! И жаңыла. Жарайды, онды біз кеттік. Ойбай, мен кетіп баратырмын ғой. Ой, мен! Келі ғой, жаным. Түф, ана клиенттер нерім ба, тип? Не, ақшы төледі ма, неше? Бесплатын бере салдым. Топас! Ойбай, ұжы кеш болған ғой. Сендерімен бірге жүру невозможно. Так что жүріндер бол үйге қайтамыз. Ой, шаршап кеттім түф. Соңа мен де шаршап кеттім бар. Ойбай, жаттым. Өй, мә, сен любой кезде жаса береткенсің, ә? Бір сұрамайсың ба кішкене. Балашаға ұйықтаймыз. Кеттік астыға түсік біздің уақытымызна жердеміз. Ұлдар кеттік. Нері қазымендер? Мен. Ей, жылатпаңдар. Марк. Ойбай, Максты жылатпаңдар. Яп, әтті жылатып отқындық. Да, мәсе мұнан ұста. Месе мұн ұстайым. Мә, бұнтаршы. Әй, бұлай бара салайықшы. Мұнда елі ұту. Дәқтін түсі салайық. Бәрі-бір емес бе. Ойбай, бетін жоқ бойындар ғой. Ай, ай. Ой, ай, ой, ай, ой, ой, стоп. Мен не қалатып кетейін, маңдар. Рахмет дей ұйықты. Мәт, жіберін шықты шыпаршы. Фу, қолмаймай бұл көті. Я, қолмаймай кен. Кетші. Комплимент айты десем. Жарайды болды, ұйықты айтын кез болды. Жоқ білен, тұраттын. Сен аға қалайды бар, пожалуйста. Жарай болды яқтайық, шын ермай демеш. Ауысып кетті қойылмай. Сен түзек май-май кен. Сенікі, вообще. Достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Яғни, сериалымыз аяқталған жоқ. Просто бірінші сериалымыз аяқталды. Сіздерге жақсы лайк басыңыздар, подписаться етіңіздер.